Alleluja. Tervitan sind kogudus siis tänasel esimesel Kristuse ülestõusmispühal. Ja ikka ka see apostlik tervitus, millega apostel alustab alati oma kirju, et armu teile ja rahu Jumalat, meie isalt ja meie isandalt Jeesuset Kristusel. Aamen. Tänase jutuse aluseks on meil vanast testamentist profet Hoosia raamatust 6. peatükist 1. 3 salmi, kus on kirjutatud. Tulge, pöörduge issanda poole, sest tema on meid murdnud ja tema parandab meid. Tema on meid löönud ja tema seob meid. Tema teeb meid elavaks 2 päevaga, 3. päeval aitab ta meid üles ja me võime elada tema valge ees. Tundkem siis, püüdkem tunda issanda. Ta tuleb nagu ilus koidupuna, ta tuleb meile nagu vihm, otse kui kevadine vihm, mis niisutab maad. Aamen. Kristus on üles tõusnud. Täna varahommikust peale juba on paljudes kirikutes ja küllab ka paljude inimeste südametes kõlanud see tervitus, et Kristus on üles tõusnud. Ja vastus ta on tõesti üles tõus. Nii oleme ka meie täna tulnud siia pärast lõunat Sentali kirikusse seda suurt kirikupüha üles tõusmispüha tähistama. Ja nii nagu me siin kirikus neid vitraasegi vaadates, märkame, et meie kirikuvitraasid seotud selle nende pühadega. Need pühad, mis nüüd on tegelikult, võiks öelda, need on terv. Eelmisel pühapäeval oli Vallipuude pühapäeval. 4 päeva nimetati suureks 4 päevaks, reedet suureks reedeks, eilset päeva vaikseks laupäevaks ja täna siis on ülestõusmispüha. Eelmisel pühapäeval kõnelesime, kuidas Jeesus läheb riigi pealinna Jerusalemma ratsutab eestlisalu seljas. Enne linna nähes ta nutab selle linna pärast, sest ta oma hinges teab, et see linn ei tunne ära oma armu katsumise aega. Ta läheb eesti seljas linna, rahvas on teda vastu tulnud tervitama palmiokstega, laotades ka riideid nagu vaibana kuninga ette. Sest rahvas oli kuulnud, kuidas ta Laatsaruse oli surnuist üles äratanud. Ka Jeesusse kohta öeldakse, et ta tundis ennast selle rahva seas üksikuna. Sest rahvas ei mõist teda. Ja suurel 4. päeval oli paasapühade valmistusaeg. Rahvast oli palju kogunenud kondel päevadel sinna Jerusalemma. Jeesuski seadis paasa söömaaja, kus ta oli koos oma jüngritega. Ja seal selle söömaajal tõuseb ta püsti, võtab leiva, murra, täna, annab oma lauas olijatele, ütleb, et võtke ja sööge, see on minu ihu, mis teie eest antakse. Siis ta võtab ka karika, milles on vein, ja ütleb, et võtke ja jooge. See karikas on uus leping minu veres, mis teie eest valatakse. Ta seab püha õhtu söömaja. Ta annab seal leiba ja annab karikad ja annab ka temale nende seast, kes seal olid, kes oli tema äraandja. Ja siis tulevad tunnid. Kui see äraandja Jeesuse reedab, ta võetakse kinni, lüüakse pähe kibuvitsakrool, naerdakse ja pilgatakse ning lõpuks kantakse ja viiakse ta Golgatale, kus ta lüüakse risti koos 2 kurjategijaga. Aga siis tuleb üks mees, Arimaatia Joosep, kes ei olnud nõus sellega, mis toimus. Ta palub Kristuse Jeesuse ihu enesele.
et teda ära võtta. Ja talle antakse see luba, ta võtab selle Kristuse ihu ristilt maha ja asetab ta ühte uude hauda, öeldakse kalju hauda. Ja veeretab sinna paneb kaugapoopa ette kivi. Nii lõppes suur reede. Nõnda läksime suure reede Jumala teenistusel koju. Aga sündmused arenesid. Nõnda läksid naised pärast vaikset laupäeva, ehk sabatit siis, kui tööd ei tehtud. Hästi vara hommiku laual, et võida Jeesuse ihu. Seda kombe järgi, ilma milleta kedagi nagu ei maetud. Ja sinna jõudes nad näevad, et kivi haua koopa eest on ära tõukatud. Jeesus tema pole. Võiks nõnda öelda, et need sündmused võtavad uskumatu pöörde. Haud on tühi, Kristus on surnuist üles tõusnud. Kas te olete vahel mõelnud selle peale, miks seda püha nimetatakse munavaks? Ma usun, et paljud on juba mune värvinud ja koksinud ja aga ilmselt see pärast, et vastavatel tingimustel võib munast haududa välja tibupoja. Kuidas see protsess seal munast toimub, ma ei tea, aga munast võib sündida elu. Ja nii on ka ime, võiks olla või sükkene õnnistus, uue lapse sünd. Jumal on õnnistanud inimeste kooselu ja öelnud, et teid saab palju. Et maal oleks elu ja kujutage ette, kui sügiselgi kõik puudelt lehed langevad, rohi kuivab, loodus nagu kõik sureb ära. Kevadel, aga miski jõud, mis toob kogu jälle kõik selle, kogu teeb jälle kõik elavaks. Me kuuleme ka praegu linnu ääli ja sõiks nagu uut väge. Me võime mõelda, et see talv oli nagu surnud aeg, et kõik oli nagu surnud, aga ometi oli elu. Ja kujutage ette, kui inimese eluski oleks kõik nõnda, et nagu suure reede sündmusega kõik lõpekski, et olekski sur. Et me saaksime nüüd minna Jeesuse haua peale lilli viima, teeksime talle samba, aga siis me rist ei paneks, sest kui Kristus ei oleks üles tõusnud, siis ei oleks ka sellel ristil elamist mingit mõtet. Aga kõik on kuidagi siin maailmas teisiti. Kristus sõnum Kristuse üles tõusmisest on ka kõikidel surnuaedadel, on ristid. Ja selles mõttes on meil südames rõõm ja usk, et kõik läheb hästi. Tänase jutluse tekstiks on antud üllatuslikult vana testamentist tekst, prohvet Hoosia tekst, sest kui me mõtleme, siis ju Kristus veel ei olnud tulnud. Kõik oli, need inimesed Hoosia ajal, nende jaoks ei olnud seda sõnumit, et Kristus on üles tõusnud. Siis ei tea, Kristus on küll kreekakeelne sõna, mis tähendab seda sama, mis Messias prohvetid kuulutasid, ja andsid Jumala sõnumit edasi, kandsid inimestes, et nende lootus ei lakkaks. Ka prohvet Hoosia kuulutas prohvetlikult, aga prohvet Hoosia oli antud kuulutada oma eluga. Jumal oli teda kutsunud andma tunnistust
Iisraeli truudus etuses oma eluga. Ta abikaasa oli abielu rikkuja ja pidi sümboliseerima nõnda Iisraeli rahva truudusetust Issanda vastu. Hoose ülesandeks oli kuulutada Kristus, karistust ja kohut, aga Jumal muudaks siis oma meelt, kui inimesed pöörduksid Issanda poole ja kahetseksid oma pattu. Nõnda ei ole viimselt prohvet mitte hirmu külvaja, vaid õpetab pigem Jumalat tundma. Ta kuulutab uue alguse võimalusest, parandamisest ja haavade sidumisest, veelki enam surmast väljatulekust, kevadise vihma sarnasest värskendusest ja elust. See ongi prohvetluse ja kogu piibeliku kuulutuse võiks öelda nagu paradoks. Kõnelda reaalsusest silmi peitmata, nimetades asju nende nimedega, õigete nimedega ja vahete vahel väga karmide nimetustega. Vat, ustavusetus, kurjus, isekus, kõik need saavad nagu paljastatud. Kuid samas kõiges selles pakutakse ka uut elu ja lootust. Vana testamendi Jumal mõistab kohut ja karistab. Aga samas on Jeesus öelnud, et ta ei ole tulnud tühistama seda vana testament ega vana seadus. Ja nii me teame, et on uues testamendis sõnad, et isa, kes oma poega ei karista, ka ei armasta teda. Nii võime mõnikord tunda, nagu siukest Jumala erilist kõnelemist meie elus, erinevate sündmuste läbi, millele me ei oska leida vastust. Kas te sündmus nüüd on halb või hea, aga kui ka halb, siis ometigi me võime teada, et Jumal on meiega plaan, kui me oskame seda sündmus mõista Jumala plaanis. Nõnda siis, ütleb prohvet. Ta on meid murdnud ja tema parandab meid. Tema on meid löönud ja tema seob meid. Ka siis, kui me seda ise taibata ei oskagi. Ja veel. Tema teeb meid elavaks kahe päevaga. Kolmandal päeval aitab ta meid üles ja võime elada tema valge ees. See on ju otsene kuulutus Jeesusest Kristusest. Tema kui Kristuse üles tõusmisega surnuist kolmandal päeval. Tulgem siis, nagu ütleb Hoosea, püüdkem tunda Issandat. Ja see püüd tunda Issandat on küllap ka meie hinges nende tänase jumalateenistuse kui nende piiblisõnumite läbi mõistetav. Issand, õnnistagu ja hoidku meid kõigil meie teedel, et me õpiksime tunda hea ja armastavat Issandat, kes on surnuist üles tõusnud, kes on öelnud, mina elan ja ka teie peate elama. Aamen. Hallelujah.
Ja issand ütleb, kes minu juurde tuleb, seda ei lükka ma mitte välja. Et kõik on juba valmis, ütleb ka issand. Ja nõnda siis, kui pärast palvet, kirikupalvet kutse kõlab, siis võite tulge tulla armulauale. Teadetena tahan veel seda öelda, et järgmisel kuul, see on siis aprillikuul, on siin ikka kuu teisel pühapäeval Jumala teenistus kell 2. Nii on meil siin kirikusaat, et kuus korra teisel pühapäeval kell 2, aga ka suurtel kirikupühadel. Ja järgmine suurem püha on siis, maikuus on 4 pühapäev. See on siis see päev, kui Jeesus läks taevasse ja saatis oma vaimu. Selle vaimu ajal siis tulid inimesed kokku. Ka Peetrus pidas esimese jutluse, sest siia ma tolle ajani oli ta kartuses. Ja öeldakse, et see on ka kiriku siis sünnipäev. See on püha vaimu väljavalamise päev. Et maikuus on siin 2 teenistust. Aga nii palju siis teati, aga rahu Jumal ise, hoidku meid, kaitsku meid, et kõik meie vaim hinge juur oleksid hoitud laitmatuna Issanda Jeesuse Kristuse taas tulekuni. Aamen. Ja laulame nüüd järgmise laulu. Haavatud te haavad parandad,
haigeid tervendad ning hüljatuid oma seltsi võtad, ole ka meile toeks ajaliku elu võitlustes ja katsumustes. Kinnita meid oma sõna ja sakramendiga, hoia meid oma kiriku osaduses. Elustagu rõõmusõnum eluvõidust ka kogudusi. Astu elava issandana kõigi karjaste ja sõna kuulutajate ellu ning teenad see läbi oma kartmatuteks tunnistajateks. Ole ka kõigi meie ligi, kes me täna oleme siin Heintali kirikus rõõmsat ülestõusmist püha tähistamas. Vabasta oma ülestõusmise väes ka meie Eesti rahva süda patuahelais. Aita meid lootuses ja õnnes sind teenida. Mõtleme eest palves ka kõigi meie lähedaste peale, kes meist kaugel on. Surmavõitja, saada meid elu teel alati oma rahuga. Kuni surres kuinume ja ükskord rõõmuga ärkame sinu au nägema ning võidu lauludega sinu õndsasse taevariiki läheme, kus sind igavesti kiidame ja austame. O Jeesus Krist, o kuule Jeesus Kristus, see lööl, mil tema ära anti, võttis leiva,
Tänas murdis ja andis oma jüngritele ning ütles, võtke sööge, see on minu ihu, mis teie ees antakse, seda tehke minu mälestuseks. Sel samal kombel võttis temaga karika pärast õhtu sööma aega, tänas andis neile ja ütles, võtke jooge kõik sealt sees, see sinane karikas on uus leping minu veres, mis teie eest valatakse.